Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawan-kawanku dimanapun berada, hari ini kita akan nyoba manen karena untuk mancing banjir. Kebetulan untuk waduknya dijebolkan karena menampung curah hujan yang cukup banyak tidak mampu, jadi airnya dialirkan ke sungai sehingga tempat mancing kita jadi banjir. Akhirnya kita nggak ada kegiatan liburan, kita akan coba mancing. Kita akan coba manen hari ini. Kita nyoba manen hari ini. Tuh, buahnya cukup lumayan. Ini Pak. Oke, nampak. Manen. Ternyata kalau bukan ahlinya repot juga. Hai, ternyata seperti itu. 7 kilo nih. Iya. Manen perdana kita hari ini. Jadi harus hati-hati memang manen dalam posisi yang sabit kecil ini, tidak boleh merusak pelepah. Ini kalau buahnya alhamdulillah ini banyak keliling. Bagus buahnya, merah merona. 1, 2, 3. Ternyata sudah. Yalah, ini bos kita lagi ngelangsir. Ternyata susahnya begini jadi tukang manen ya. Jadi karena kita libur mancing, hari ini kita manen. Ternyata manen seperti ini, apalagi sampai kecil. Cepetan. Panen perdana, tapi buahnya udah mulai padat-padat. Jadi seperti itu, saudaraku. Awas.
Freds. Juga rupanya. Jelek. Potongnya. Oke. Merah merona. Dua ya. Dua. Iya di situ pasar pikulnya. Jadi brondol. Paru. Mantap apanya warnanya. Padat buahnya walaupun masih kecil. Nampak kilat kok. Kami sampaikan kepada kawan-kawan dimanapun berada yang manen sawit kecil tentunya harus hati-hati. Yang pertama memang karena masih pendek. Yang kedua untuk tetap memelihara pelepah ya. Jangan sampai begitu mendapat mengambil buah posisinya ngambil juga pelepah, itu tidak boleh karena masih kecil ini. Dan harus diperhatikan. Memang sih salah satu kesulitannya itu tadi karena masih menjepit. Tapi itu kan ujung-ujungnya demi kebaikan kita bersama, terutama menjaga pohon sendiri. Karena yang namanya masih kecil ini butuh masih pengembangan pohon. Kalau pelepahnya kita hajar habis-habiskan, nanti dia ceking, tidak akan bisa besar pohonnya. Dan perlu diketahui kawan-kawan dimanapun berada, ini manusia satu ini tadi, nih yang manen nih, dia juga 2 tahun yang lalu yang nanam. Hari ini kita sudah mulai manen, belajar manen perdana nih ceritanya. Ini aja terasa panasnya minta ampun.
Apalagi dulu waktu belum ada tanamannya. Sangat dibayangkan sekali saudaraku. Ya, alhamdulillah. Rata-rata per pohon ada yang 2, 3, 2, 3 dan seterusnya. Nah, sawitnya masih kecil-kecil. Masih krinyis-krinyis. Oh, ini masih ada juga lagi. Ha. Merahnya mantap. Sungguh menggairahkan. Mantap surantep. Jebrot. Tangkainya panjang-panjang kalau ini ya. Ya, enak Pak. Kalau pemanen maunya yang kayak gini nih. Tangkai panjang. Iya. Ada 3 saudaraku. Oke. Kawan-kawan dimanapun berada, alhamdulillah panen kita sudah selesai. Tinggal ngambil beberapa burondolan saja. Ini buah cukup alhamdulillah. Mungkin bisa sampai ke kurang dikit lah 2 ton. Iya, untuk kesempatan ini. Selamat menyaksikan video kami selanjutnya. Jangan lupa subscribe, like, and share supaya Anda tidak ketinggalan video kami selanjutnya. Jangan lupakan Bos Preman Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.